onu. Senden hoşlandım adam. Ama seni öldürmeliyim. Benim işim bu. O ne? O ne? Geldim bebeğim. Şimdi zamanı geldi. Gidelim, gidelim. Beni kandırdın. Hata ettin. 11 ay boyunca beni kandırdın canım. Onu aşağı indir. Birazdan görüşürüz. Öldüğünü sanmıştım dostum. Evet, ben de kurtardığın için sağ ol kardeşim. Ne yapacaksın? Bilmiyorum ama Veron bir helikopter ya da tekne görürse kız ölür. Tekne, araba, tekne. Düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi? Galiba yapacağım. Hazır mısın dostum? Evet. Peki dostum, emniyet kemerini bağla. Kim olduğunu göster. Tamam, bu sefer işimiz zor olacak. Sıkı tutun Rom. Sıkı tutun. Sanırım kolumu kırdım. Artık bitti Carter. İyi misin? Evet. Harikayım. Onu yakaladık dostum. Onu yakaladık. Hadi gidelim buradan.